Ирон театры бандурыл шывалаттан байгом школа студии. Шабита заишсышты дашам сентябрь онг. Нридаган кушцавы ахурадом программайл. Театр ражагдыр актертам режиссертар аргом канзышты дашнияды шушак зинатты. Курдячин фашивады ахур канзышты рашт зурыны техникайл, хореографии, айвкашын, нывканынадылымы жарыныл. Юкорды узан фанташадай маджи. А вдай даша жуонг, юан дашай саппардаша аж каулсауа уима артыка аккорд фанташай авташ аж зачевалатта. А хуртарайдай зашты фыцагам октябрай. Узашты кури артахатты. Фадатса нузан ирон театр спектакль тыдар бас архайн. А фаз дуахатата шевалата дацышты фалваранта аппат дисциплинатай. ما خشو سمي رشتا كراسوا أنا أما كد يا خمس شغلات نيخشان فجنوي كدون فندا أيواد مباسون كدون فندا تياتري مساعدش بطن سمايسن ماخ باخوش كنام سماي أما يخش در آخر بنتم سمايسن نبون وأنا خدك باكن كديش كيف فندا تياترالون نفجنا قشوفن سمايم ماخ فكشم أبون نبون صدر تون إيش آخر إنستيتوت جيتس كدوني ما يرون تياترني باش زينة ورخشتنا نبون بيرو وافرالن تناميش فلكي باكنم آخر ما يودون مني ما يتخي نفندس ما يام نخيسان شقومل كنم شبالات أما يوسف شبالات ونجار دسمي دارم.